Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Yusuf dari 4E di 4EE yang akan mempresentasikan penyearah setengah gelombang. Di sini saya membuka Proteus. Dan yang pertama kita mencari phase ini dan kita atur sendiri untuk frekuensinya dan amplitudonya. Untuk saya membuat amplitudo 24 volt dan frekuensinya adalah 15 Hz. Oke. Dan untuk yang kedua ini transformator. Transformator ini adalah untuk merubah arus AC ke DC. Dan dioda adalah mengantarkan arus listrik ke satu arah dan menghambat dari arus baliknya. Dan untuk resistor adalah beban atau penghambat arus listrik, dan osiloskop adalah untuk menampilkan gelombang. Dan kita langsung saja untuk mencoba untuk keluaran gelombangnya. Seperti ini, saya menggunakan channel A dan channel D. Untuk itu channel C dan channel B kita matikan aja. Dan ini kalau diputar menjadi lebih besar, ini menjadi kecil. Segini. Kita stop. Untuk groundnya, kita resistornya memakai 10K ya. Dan begitu saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.